Padahai Abu Mudi hai patéh, Abu Kuta Krueng hai patéh. Kan lé uroe nyoe kan? Haba ulama hai patéh, meudakwah bak TikTok. Nyang bak TikTok nyan nyang peuteupat kon Abu, kon Abu-abu pih na Abu laén lah, Abu TikTok nyan jiteupeugah na, takot viral lom. Na nyang Abu blah di laôt. Na Abu bak teungoh laôt. Abu-abu binéh krueng na ka Abu Kuta Krueng mantong. Ha. Nyan idéh peurasaan awak TikTok. Nyan edit bacut. Ai kheun keukée lom, abée lom. Bukai lé. Hadirin yang berbahagia, Allah ka neubri keuseumpatan keupada geutanyoe dari buleuen Rajab nyang ka u likot sampai keu buleuen Rajab nyoe. Ya, maka tameudoa bak Allah, "Allahumma barik lana fi syahri Rajab wa Sya'ban wa balighna ya Allah fi syahri Ramadan." Ya Allah, neubri beureukat kamoe ya Allah lam buleuen Rajab nyoe dan beutrok lam buleuen Sya'ban, serta beuneupeutroh geutanyoe lam buleuen Ramadan. Ya, tameulakée malam nyoe nyang ka hadir mandum beutroh lam Ramadan, beumeulinggai mandum lam Ramadan. Na nyang kheun amin lam kawan nyan hana ye, geuna nyang um ka teugleng nampak. Hana peue bah meulinggai di keudeh, meunyoe meulinggai bak buleuen gét. Ya, talakée beuroh lam taat. Tanyoe ka geubri keuseumpatan lé Allah dari buleuen Rajab nyang ka u likot sampai buleuen Rajab nyoe. Nyoe keuseumpatan geubri lé Allah. Nyoe tanyoe ukeue nyoe na lhée boh buleuen nyang mulia. Buleuen Rajab, Sya'ban, Ramadan, lhée boh buleuen. Nyoe lhée boh buleuen nyoe saban lagée geutanyoe tajak lam kota. Watée tajak lam kota keunan lampu bak simpang. Lampu lhée boh meususon bak tiang, lampu ijo, lampu kuneng, lampu mirah. Puta lampu ijo nyan. Lampu ijo nyan silakan berjalan, tapi walau hana ituléh inan, nyan beuhati-hati. Jak-jak laju, bék balap-balap, tapi beuhati-hati. Nyan lampu ijo, tapi hana meutuléh, beujeuet tabaca. Nyoe kheueh maka Nabi Muhammad, watée treun ayat peurtama geupeutreun lé Jibril bak Nabi, watée Nabi lam guha keunan, geujak Jibril geujak peugah bak Nabi, "Muhammad, iqra, baca." Padahai hana meutuléh sapeue. Buku tan, rumoh sikula han watée nyan. Tapi Nabi geuyue baca, HP pih tan. Maka geukheun lé Nabi, "Ana la biqari." Lôn hanjeuet meubaca, Jibril. Tapi Jibril geuulang-ulang ata thot, "Iqra Muhammad, baca." "Hanjeuet kumbaca, Muhammad, iqra." Sampai dudoe neukheun lé Jibril, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Baca olehmu, hai Muhammad, dengan nama Tuhanmu yang telah menciptakan. Meunyoe meunan baca peue ata baca lé? Baca peue ata nyang ka geupeugah Tuhan. Meunyoe meunan baca nyan hana musti meutuléh. Nyan geukheun baca, hana bu. Baca alam. Baca alam hana musti meutuléh. I langét watée ka reudôk keunan itam reudôk. Nyan lagée meutuléh i langét, mau hujan, tapi ka hana meutuléh i langét. Tapi beuteupeue nyan reudôk, nyoe keuneuk ujeuen, na padé-padé ka jeuet kuet laju. Ija lam uroe ka jeuet kuet, nyan tanda ka meutuléh mau hujan. Nyang keujeuet na nyang meutuléh hana meutuléh, tapi beujeuet tabaca. Bak punggong tanyoe, bak punggong tanyoe na tulésan. Peue ata meutuléh. Tapi bék nyak sut ileue nyan, pat tulésan. Peue ata meutuléh bak punggong tanyoe, hati-hati jaga idung teman. Artinya bék toh geunteut lam kawan. Ha, teutaneuëk toh geunteut nyan beutingat keu idong gob. Ha, nyan ka lagée meutuléh cit. Maka bak jalan na tulésan lagée nyan. Nyang keujeuet tajak neukalon kan. Tajak bak jalan nyang ata rambu-rambu lalu lintas nyan, ka ipeugét gamba sagai. Ya kan? Bak ta-eu syab tajak na gamba meuseujid, padahai hana tuléh meuseujid. Nyan tanda ikeue na meuseujid. Ban tajak ukeue na gamba meunoe cukok na ie ro, nyan tanda jih na galon ikeue. Ya, padahai ka hana meutuléh. Syab tajak ukeue lom na gamba tulésan meunoe syab garéh teupat meucikok wie, artinya wét, wét wie. Meunyoe tajak lom na gamba nyang kan bak lalu lintas nyan garéh cikok uneuen ho tawét. Wét uneuen, ban tajak lom sab na garéh teupat meunoe titek miyueb nyan ho taék. Ho nyang taék teuh, ék u langét, putroe u bumoe. Ha, nyan puta hati-hati. Hati-hati, tapi hana tulisan, beujeuet tabaca, baca alam. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, takalon teuk bak jalan na lampu, lampu ijo, nyan hati-hati jak laju. Nyang keudua, lampu kuneng. Lampu kuneng beuleubeh hati-hati, plak lampu mirah berhenti. Meunyoe meunan tanyoe Rajab, hati-hati. Syakban beuleubeh hati, Ramadan puta berhenti. Hai berhenti makan. Berhenti makan, berhenti minum, berhenti barang-barang nyang jeuet beureukan, nyang jeuet keu bateue puasa berhenti lé siat. Nyan neukalon, meunyoe meunan nyoe ka mulai beuleubeh hati-hati. Hadirin yang berbahagia, geutanyoe geubri keuseumpatan lé Allah. Tena keuseumpatan ban lhée boh Ramadan nyoe dak jeuet geutanyoe nyoe Rajab, Syakban, Ramadan, lhée boh keuseumpatan geubri lé Allah. Meunyoe lhée boh keuseumpatan nyoe han tatu'oh pakai, teuh Ramadan nyoe tanyoe lagée sot lom, nyan hana makna udeb tanyoe. Tena keuseumpatan hana tu'oh pakai. Nan tu'oh, ureuëng na keuseumpatan hana tu'oh pakai. Meusti teuh Ramadan saban lagée kon Ramadan tanyoe, nyan hana yum udeb tanyoe. Hai mi, keu cuntoh lôn peugah saboh ceurita ilée. Dang-dang tapeugah keu Isra Mi'raj. Jameun kan, na sidroe ureuëng beunama si Abid. Na tom deungoe ceurita? Si Abid. Abid nyan ijih meunoe tanyoe udeb tanyoe, na ureuëng awam. Ureuëng awam, ureuëng lagée tanyoe. Na ureuëng além. Ureuëng além lagée ureuëng seumeubeuet-seumeubeuet, ureuëng além. Meunyoe ka brat além geuboh nan ulama. Rupanya ulama nyan na ureuëng lom abid. Di antara ulama na ureuëng abid. Nyoe ureuëng abid nyoe ureuëng ahli ibadah. Igeuhnyan geuibadat keudroe. Nyan sampoe ureuëng nyan ka hana pesantren. Na ulama hana pesantren. Ureuëng that malém tapi hana, na tom deungoe? Abu Manan Blang Jrueng na tom neudeungoe-deungoe? Na pesantren Abu Manan? Hana. Di Meulaboh di Waila na Abu Ibrahim jameun almarhum. Abu Waila. Hana pesantren Abu Waila. Ilôn ka lôn jak bak-bak kubu geunan padum goe ka lôn tuan, ka dua goe lôn tuan jak. Watée ban-ban meulinggai ureuëng jih lôn tuan jak. Hana pesantren Abu Waila. Abu Waila geujak-jak bak saboh nyan, hinoe gampông nyoe geujak gampông jih, tem meurumpok ureuëng paleng-paleng geukheun sagai, "Seumayang, seumayang, seumayang, seumayang." Meunyoe meurumpok ureuëng inong teuhah ulée, tôb ulée, tôb ulée, tôb ulée. Nyang keu meunan Abu Waila. Hana pesantren Abu Waila. Nya, gobnyan geuibadat sagai. Tapi gobnyan keuramat ureuëng. Nya, nyan geuboh nan ureuëng abid. Nyoe nyang lôn keumeung peugah ceurita nyoe, ceurita si Abid kon lagée nyan. Nan si Abid. Nan jih si Abid. Bék lé na muphom, ha? Hana muphom. Lôn ulang meunoe ceurita. Meusi lagée cuntoh kan watée taboh nan Nurdin. Nurdin nyoe lakée meuáh nyang nan Nurdin. Nyan Nurdin nyan meunyoe taboh makna bahasa Arab kan cukup gét kan? Nur peue ta bahasa Arab? Cahaya. Dinon agama. Nurdin cahaya agama. Ya, teuta eu meunan sang-sang ka cukup brat malém ureuëng. Rupanya lakée meuáh na nyang nan geuh Nurdin cahaya agama. Rupanya awak cue lampu meuseujid. Nyoe keu cuntoh, bék ilhak Bang Din ka geupreh lôn lom. Nan sagai. Taboh nan ureuëng si Saleh. Sang-sang kon Saleh that ureuëng. Rupanya kon nan. Lagée taboh nan si Haji keunan. Ah, dudoe jeuet keu teungku, teungku haji, teungku haji, teungku haji, tapike ka lheueh geujak u haji. Rupanya jangankan u Tanoh Suci, u Tanoh Mirah hana geujak. Nyoe nan sagai, ka muphom kan? Ah, nyoe lôn keumeung peugah na sidroe ureuëng nan si Abid. Si Abid nyan na peurumoh. Aneuëk i saboh. Peurumoh jih hai mi meutuwah. Meunyoe lam kitab tasrif nyang ikheun lé awak nyan kan, fi'il madhi asfalaka. Nan tu'oh tasrif asfalaka? Asfalaka yu asfaliku asfalakin. Lagée peulakin ureuëng. Artinya, inong si Abid itam that-that. Kubra laju itam. Teuh ikhém nyang na putéh igoe sagai. Cukôp itam inong si Abid, aneuëk i saboh. Tapi si Abid akai gét. Maka ureuëng nyang gét akai, ureuëng nyang gleh até nyan, meunyoe na iéleumé keuramat geupeugah Tuhan. Nyang keujeuet ureuëng-ureuëng nyang na iéleumé, até gleh Keuramat. Bèk enteuk meunoe ban ureueng hana keuramat, droeneuh peue hana gleh até, kon cit, hana tatu'oh até gob, ya. Meusi contoh Abu Kuta Krueng na. Aci neujak neumeureumpok, na tom meureumpok Abu Kuta Krueng? Ilôn jareueng meureumpok. Ta-eu Abu Kuta Krueng teuh meureumpok ureueng meunoe hai geutikui jareueng geu-eu ateueh ureueng. Babah geumat-mat, mat-mat, mat-mat, nyan teuh geuduek meunoe mata teupé, tapike peue teungeut geuh. Rupanya kon teungeut. Pakon? Teuh geu-eu ateueh ureueng, siap geu-eu ateueh ureueng. Rupanya Abu Kuta Krueng teuh geu-eu ateueh ureueng, deuh até-até, deuh akai-akai geutanyoe deuh. Geutu'oh geutanyoe nyang keujeuet hana that geu-eu. Blak bang geu-eu geuteupeue ju hana meunoe junub ijak keunoe. Até geuh gleh, nyang keujeuet ureueng gleh até, ya meunan. Abu Ibrahim Waila até gleh. Pat tateupeue gobnyan gleh até, Abu Waila meunoe hai mi. Abu Waila kan nyang peugah-peugah lé ureueng daerah Waila, teuh geujak nyan keunan umpang saboh, geuba umpang saboh Abu. Meunyoe nyan teuh geusok bajèe ijah nyan kan, ijok seudeukah lé gob. Siap ijok seudeukah lé gob, geucok laju péng nyang geumat, geututhon-tuthon, geugulong-geugulong péng nyan, pluek geuculok lam kantong. Meunyoe na umpang, geupasoe ju lam umpang. Hana geu-eu ata gob jok. Padum nyang ijok, ijok, nyang ijok 2000, ijok 5, ijok 10, ijok 500, ijok 1 juta, hana geu-eu péng gob jok, siap ipeuramah bak nyan geucok pluek pasoe lam kantong. Meunyoe lam kantong, pasoe ju lam kantong. Nyan meunyoe na ureueng laén lakèe seudeukah. Meusi na ureueng lakèe seudeukah, "Abu, neubi seudeukah ilôn, Abu," geuculok ju jaroe lam kantong. Pluek geuculok jaroe lam kantong. Nyan ubé na ju ubé meuramah nyan. Geucok jok ju gob. Nyan hana geu-eu cit nyan. Na nyang watèe ilakèe lé ureueng siap geuculok aju meureumpok 1 juta, 1 juta geujok. Na ureueng geucok 2000, na nyang siap watèe ilakèe geuculok jaroe lam kantong, hana péng, geupeugah hana péng. Nyan ban Abu rupanya ata gob jok hana geukalon, geujok keu gob pih hana, nyang keujeuet hana yum donya bak nyan. Kon lagèe akai tanyoe. Itanyoe hai mi meutuwah, ata gob jok takalon, ata tajok keu gob brat lom. Nyang meunyoe ata gob jok, lam rumoh sakét ukuran ka ipasang impus. Impus bak jaroe nyang meunan teuha jaroe. Geubeudôh sidroe ureueng inong geukheun, "Lôn jak woe ilèe, hana lôn magun lom. Aneuk miet sidroe i rumoh nyoe lôn jak woe ilèe." Gèt. Tacok ju seudeukah, siap tajok nyang pat, nyang lôn lakèe idin, siap. Meunan galom meulikot ka geubuka jaroe, geukalon, "Bab ku 5000 jok." Nyan teuingat, meunyoe sakét jih, maté ku han kujak. Ha, itanyoe sang cit maté lheueh nyan, hana teupeue droe teuh. Nyan eu akai tanyoe meunyoe ata gob jok, leubeh-leubeh tajok keu gob. Nyang ureueng agam geujak u meuseujid uroe Jumat, padahai Allah Taala geukheun, "Hai, hai, ata lam dompet kon, nyan suet jok. Peugöt rumoh lôn," kheun Allah Taala, meuseujid gohlom lheueh. Tapi akai tanyoe. Kan? Nyoe makna akai geutanyoe nyan saban mandum ku. Ureueng peugah ngon ureueng deungoe saboh lumbôi. Nyang geukheun akai geutanyoe, ya, makna geutanyoe. Rupanya akai tanyoe siap pada sut dompet. Nyan, blak ta-eu ôn 100 nyang mirah kan, cret. Nyan ôn 100 mirah nyan lagèe keunong lem setan. Maté hai teubiet. Cret, mbé ôk meutulak bak thot. In ôn 50 ma keu kah lom. Ôn 20 mantong taculok bak thot. Oh, ôn 10 culok bak thot. Tapuliek, tapuliek, tapuliek lam dompet. Siap. Meurumpok teuk nyang na gamba ureueng mat parang keunan. Nyang keu nyan. Pluek keudeh tôb lam celeng-celeng, "Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, beutamong kamoe ban saboh keuluwarga lam syeuruga." Geujeungeuk malaikat 1000. Keu malaikat keu lét ku geujak lé. 1000 mandum beutamong syeuruga. Ék tamong. Meu-ié aqua ibilih 1000. Nyan, eu akai tanyoe nyang keujeuet até tanyoe hana gleh. Meunyoe meunan nyang lôn peugah nyoe ceurita si Abed. Nan deungoe lé mantong. Bèk lalè ngon HP. Peue lôn di HP-HP. Na nyang jak malam nyoe jak peugah konten keunoe. Konten luwah meuka-meuka kacang. Oh. Hana kaleng-kaleng. Bukai lé. Peue sibuk that ngon nyan droen. Keunoe neu-eu. Hai, si Abed akai göt. Si Abed akai göt. Nyoe, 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 na keuseumpatan hana jitu'oh pakai. Rupanya si Abed nyan kareuna jih göt akai, bak saboh malam udeb jih gasien. Gasien si Abed nyan. Bak saboh malam Allah Taala meulalui malaikat geupeugah bak malaikat, "Hai malaikat, kajak bak si Abét, kapeuleumah lumpoe bak jih, bahwa lôn tueng doa jih lhée goe. Lhée goe peue nyang ilakée nyan lhée macam, nyan peue ata nyang ineuk lakée lhée goe meudoa, kutueng doa jih," kheun Allah. Na doa mi tiga kesempatan. Hana. Na tom neueu bak TV uroe nyan, keunan ureuëng nyang na reklame sigoe nyang na reubah bak binéh panté keunan, nyang meusipak lampu, teududoe ka iteubiet jén. Ikheun lé jén nyan, "Kamu saya beri tiga permintaan." Tiga permintaan. Rupanya kheun malaikat, "Wahai Abét, gata geutueng lé Allah lhée goe meudoa. Peue nyang talakée geutueng lé Allah." Geupeuleumah lam lumpoe. Rupanya si Abét preuk teukeujot. Watée teukeujot si Abét teuingat, peue nyoe, peue kon, peue kon, peue nyoe. Alah, ata lam lumpoe nyang kadang kon. Rupanya malam singoh meulumpoe lom ata sot. Teuingat lom watée jaga, peue nyoe, peue kon. Rupanya malam lusa meulumpoe lom, lhée malam meuturot-turot lumpoe ata sot. Teuingat si Abét, Nabi Ibrahim meurumpoe lhée malam. Nabi Ibrahim watée geuyue sie Nabi Ismail ka lhée malam meulumpoe. Teuingat si Abét, ka lhée malam ata sot lumpoe. Alah, kadang nyoe. Dudoe teuingat si Abét, meunyoe Allah geutueng lhée boh peumintaan lôn, peue ata kulakée bak Allah. Teuingat si Abét, meunyoe kulakée rumoh beuraya, aneuëk saboh, rumoh raya ho keuneuk ba. Gadoh hék bak tasampôh-sampôh, brôh hék bak tapeusaneut. Alah, han ék kulakée. Kulakée moto bak Tuhan. Watée na moto ho kujak. Keupeue ku moto hana kujak saho? Nyang na mupok gob-gob mantong. Alah, han ék kulakée. Kulakée kapai bak Tuhan. Ho keuneuk jak mat. Rupanya nyang keumeunan-meunan jiseumiké sabe. Ho, peue ata kulakée, hana kuteupeue lakée. Meuhana tilakée. Padahai na keuseumpatan hana ilakée. Rupanya treb bak treb, até susah, teuingat sabe-sabe peue ata kulakée. Bak siuroe meuceurita teuh bak peurumoh jih. Peurumoh nyang aspalaka yu aspaliku aspalakin nyan. Geutai tiam peurumoh. Rupanya roh iceurita bak peurumoh, ikheun bak peurumoh, "Hai euk, nyoe pat, lôn lhée malam peureunah kulumpoe meuturot-turot. Kulumpoe geujak malaikat bak lôn, jak peugah lé malaikat, 'Wahai Abét, kah geutueng lhée goe meudoa. Peue nyang kalakée geutueng lé Allah.' Tapi lôn hana kuteupeue lakée." Ikheun bak peurumoh. Iseuôt lé peurumoh, "Alah, hai lakoe bangai. Keutat brat bangai droe. Pakon? Na keuseumpatan untuk lakée, pakon hana lakée?" Itanyong lé si Abét, "Engkeuh hana kuteupeue lakée." Ikheun lé peurumoh, "Nyoe kutanyong bak droeneuh, neujaweueb beujujur beuh. Beujujur neujaweueb, nan deungoe. Na, kutanyong bak droeneuh, i droeneuh keu inong tari na galak?" Itanyong lé peurumoh. Keu peurumoh tari kulét putéh, idong mancong, mata sayu, pokok jih beuseksi, na galak. Meuhan teuh jaweueb lé si Abét. Uma-o-o teuh si Abét. Ikheun lé peurumoh, "Bék ah eu ah eu lagée ureuëng tran ék. Aci neuseuôt na galak neuh. Neuseuôt." "Galak aku." Ikheun lé peurumoh si Abét, "Meunyoe galak neuh pakon hana lakée bak Allah?" Seuôt si Abét, "Buka meunyoe kulakée peurumoh tari gata ho tajak." Seuôt peurumoh, "Alah hai lakoe bangai. Bék neulakée inong laén. Pusit neulakée lôn beutari bak Allah. Meunyoe lôn tari kan seunang até droeneuh." Teuingat si Abét, nyoe cit. Oh, kapala tuwoe ku. Rupanya karena na keuseumpatan lhée goe meudoa, ka kheun tiep malam mi meudoa teuh habéh. Sidroe ka teungoh malam, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi peurumoh lôn, ya Allah, beutari that-that, ya Allah, beumeukeudam barang." Ilakée bak Allah beutari peurumoh, beutari, ya Allah, peurumoh lôn, ya Allah. Al-Fatihah. Rupanya ban ibeudôh éh doa jih geutueng lé Allah. Seubab lhée goe meudoa kan? Plak ibeudôh éh ban jikalon peurumoh, ya Allah, cukup brat ju tari mi, lagak that-that peurumoh. Artis India payah geuseu u sampéng. Paih lagak, artis Turki tinggai likot. Cukup brat ju tari peurumoh. Ban ieu peurumoh tari teuingat si Abel. Oh mai, lôn ka jeuet nyoe beudôh. Peurumoh tari adak hana moto lagak jeuet ilôn. Hai mi, meusi teukeudi moto cukup lagak. Moto teuh Alphard, peurumoh teuh lagée hi mak lampir. Maka Al-Fatihah sabe-sabe beh tabaca. Man meunyoe peurumoh tari adak meungai tangen jeuet hai. Ngai tangen nyang ulée glé siuroe lhée goe, jak-jak woe. Peurumoh tari. Bai kalon peurumoh lagak that-that, ka jeuet nyoe ilôn nyoe laén hana payah kulakée sapeue pih. Teuingat. Rupanya gara-gara tari peurumoh meumasalah deh. Meumasalah. Tai teubiet peurumoh u luwa nyang keunan jak adai ija-ija nyang kureueng lewat ngon honda, ka mupok sabe keudroe-droe geuh. Na nyang kalang lueng geureubu bak kalon inong sabet lagak that hantom geukalon lé ureueng dumnan ureueng lagak. Mampu tanyong ya awaknyan nyang TikTok ka hana pre na ilhat bak pageue dum. Ya peugah konten inong sabet. Utat ramé ureueng yak lôn, meuviral teuk meunyoe basa lawét nyoe. Di ureueng keudè Tambu ka hana lé jak u blang, gadoh nyang nonton inong jih. Meusi contoh inong Tambu. Ulôn nyang ka meugah keunan u Simpang Matang, u Simpang Mamplam, ureueng ka abéh soh keudè-keudè tôb jak nonton inong sabet. Rupanya meugah sampoe trok bak raja watée nyan. Ban geudeungoe lé raja ata ka viral keunan. Ban geudeungoe lé raja, kheun raja bak teuntra, "Hai teuntra, nyoe pat daulat tuanku. Ci beudôh jak jak kalon inong sabet nyoe lagak mandum ka meupeugah-peugah keu inong sabet." Beudôh teuntra jak jak kalon. Watée kalon teuntra ukoran jak beungoh seupôt hana iwoe lom. Rupanya watée iwoe jak lapor bak raja, "Ya daulat tuanku, luar biasa inong sabet. Ukoran tari babah tatôb ié babah teubiet u luwa." Paih lagak ureueng lagak that-that. Geuseuôt lé raja, "Hai, meunyoe lagak ci kajak lakée keu lôn item, lakée meukawen ngon lôn. Jeulamé padum nyang ilakée, peue nyang ipeugah. Mandum, bila peureulée meunyoe basa tanyoe cek kosong, kayue tuléh keudroe peue nyang hawa jih." Seuôt teuntra, "Hai daulat tuanku, na lakoe. Keu masalah na lakoe lôn bôi 500. Tapi ci beudôh jak lakée item ngon lôn." Beudôh teuntra watée nyan teuntra raja jak lakée inong sabet. "Wahai inong abet, gata geulakée meukawen lé raja. Jeulamé padum nyang talakée, peue nyang hawa gata tinggai bak istana. Nyoe pat cek kosong padum miliar talakée péng meunyoe basa geutanyoe." Rupanya inong sabet meusimike teuk. Simike lé inong sabet, "Meunyoe lôn dubnoe lagak, nyoe rumoh tinggai ka hana cocok. Meunyoe dubnoe lagak mantong tamanoe bak mon tanoh meunan, ka hana cocok." Nyoe teupo aneuk, ho mak. Ya Allah, dan ku ka geseh aneuk meutuah. Jak keudeh bak mak keudeh. Ka. Rupanya hai mi meutuah ka keuh, isimike lé inong sabet, meunyoe dubnoe lagak lôn lam istana tinggai, cukup cocok ka nyoe? Dubnoe lagak lôn lakoe ku raja, meunyoe dubnoe lagak lôn nyan lakoe, ieu teuh lakoe sabet, sebab ka lagak jih. Hana cocok sagai nyan lakoe teuh. Meunyoe meunan ikheun bak teuntra, "Wahai teuntra, lôn teurimong tunangan," atau meunyoe basa tanyoe, "Lôn teurimong raja jeuet keu lakoe lôn." Peugét laju jeulamé, beudôh iwoe teuntra jak lapor bak raja, "Ya daulat tuanku, rupanya ka item ngon droeneuh." Cukup seunang raja. Meukawenlah inong si Abet ngon Ngon raja, si Abét meutinggai deungon aneuk dua. Rupanya watée tinggai ngon aneuk dua si Abét ka keuh ka payah magun keulayi keudroe. Teuka jula woe keureuja lagée tanyoe bahasa ka poh 1 barô trok u rumoh, barô magun. Barô magun keudroe ka hana lé peurumoh. Bak saboh uroe teungoh magun-magun, imupép-pép si Abét. Ikheun lé si Abét bak aneuk, "Ka eu ma keuh." Dak meutateupeue jameun ureueng jih, bék tameudoa lé lagée nyan. Oh, lheueh tameudoa meuramah tanyoe-tanyoe. Dak meudeh inoe hai ka lheueh bu-bu tu beureukat. Bang ka lagak imeukawen ngon raja, tanyoe-tanyoe tinggai. Iseuôt lé aneuk. Hai ayah, lagée-lagée nyan akai ma neumeudoa beujeuet keu asée keudeh. Ingat si Abét, oh nyoe cit na keuseumpatan meudoa dua goe teuk. Sabab bunoe lhée goe meudoa. Ingat si Abét, nyoe cit hai na keuseumpatan meudoa dua goe teuk. Ka geulet ku, geumita kat ilom. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, neupeugah inong lôn nyang ka meukawen ngon raja nyan beujeuet keu asée keudeh ngon ilét ma. Hai doa ka beungéh, kan? Beujeuet keu asée. Rupanya biet-biet jeuet keu asée, doa jih geutueng lé Allah. Ka jeuet keu asée lam istana. Rupanya raja ban geubuka kama ka asée lam kama. Meugeupeulet lé raja geukheun bak teuntra, "Hai teuntra, peue buet asée lam kama? Ka paroh keudeh." Jitiyeub asée nyan rupanya ka keuh iplueng-iplueng jipeulet asée nyan. Di asée nyan pih ka keuh iplueng iwoe, meuiwoe teuk bak lakoe thot. Nyan, rupanya teuka hana meuho, ka woe bak lakoe thot. Ka woe bak thot. Keujeuet dak ureueng tanyoe ka lheueh lagée nyan. Asai ka ék caleg ka woe gampông, lôn putra daerah. Hinoe kujak sikula jameun nyan syedara aku teuka mita syedara, mita suara. Enteuk ka lheueh nyan pane na poh tawa poh, hana lé papu ju deh. Nyoe cerita awai lôn peugah kon ata jinoe. Rupanya ka keuh ibeudôh asée nyan meuiwoe teuk bak lakoe that. Woe bak si Abét. Bak siuroe si Abét teungoh ikeureuja-keureuja ikalon teuk pane asée lé lam gampông nyoe beureukan hana asée. Peue jeuet nyoe ka na asée? Iparoh-paroh teuk, shh, shh. Rupanya di asée nyan idong, ie mata meubrek brok, brek brok, brek brok, brok ie mata. Teuingat si Abét. Kadang cit peurumoh lôn. Sabab na kumeudoa beujeuet keu asée. Kadang nyoe, hai Allah, ya Allah, Tuhanku sayang that, pakri teuma, ya Allah. Rupanya teuingat, ih, na keuseumpatan meudoa sigoe teuk. Mi meudoa teuk, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi Maulana, ya Allah, meunyoe nyoe peurumoh lôn, ya Allah, neupeugét lagée thot, ya Allah. Sayang ku that, ya Allah, neubi beulagée thot, ya." Al-Fatihah, plak lagée thot, itam kleng lagée thot lom. Ka keuh si Abét ata thot lom meurumpok. Ya, ni na keuseumpatan tapi tidak bisa diperguna. Ka saban lagée tanyoe Aceh. Udeb tanyoe Aceh ka that-that sabe. Beudôh bloe beudé-beudé, blah deh, blah deh Thailand, bloe beudé, puwoe keunoe, muprang, geureupang-geureupang, mata thot lam meurumpok. Bèk tapeugah panyang, takot ipreh droe, ku inan itambu. Ata thot lom. Ha, ya. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyang lôn keumeung peugah keu nyan. Pucit udeb tanyoe, Rajab nyoe, na Syakban, bèk sampai lam Ramadan mantong lagèe kon Ramadan. Sampai uroe raya geupeumeurdeka lé Allah Taala keu geutanyoe daripada apui nuraka, tapi tanyoe han item meurdeka. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyoe buleuen Rajab. Buleuen Rajab nyoe luar biasa mieu. Keulebihan buleuen Rajab geupeugah lam kitab, na saboh gunong, Gunong Kaf nan jih. Gunong Kaf. Tapi bèk na tanyong pat gunong nyan, ilôn pih tan kutupat. Na gunong, Gunong Kaf. Rupanya Gunong Kaf nyan na tanoh jih hai mi meutuwah putéh leubeh bak pirak. Putéh meukilat-kilat. Alheuh nyan tanoh jih halôh lagèe teupông geupeugah Tuhan. Luwah teumpat jih nyan, nyan Gunong Kaf nyan, luwah jih leubeh luwah daripada donya nyoe, tujoh goe donya nyoe leubeh luwah nyan lom geupeugah Tuhan. Nyan na teumpat lam donya, tapi hana tatupat lé geutanyoe. Leubeh luwah nyan daripada donya nyoe. Dan di sinan malaikat mandum-mandum. Malaikat, meutriliun malaikat. Setiap buleuen Rajab lagèe nyoe, ubena malaikat geumeusapat bak gunong nyan. Andai kata tacok, peue kheun, jarôm sineuk, tacok jarôm tageulawa keunan geupeugah lam kitab. Meusi tageulawa jarôm, han rhot jarôm bak tanoh. Pakon? Geuthat rapat malaikat, meutriliun malaikat. Peue buet malaikat nyan? Asai ka buleuen Rajab geumeusapat bak Gunong Kaf nyan. Meutriliun geumeudoa, bak jaroe malaikat nyan na beundera. Bak beundera meutuléh, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Nyan bak jaroe malaikat nyan. Malaikat nyan geuklik geumoe geuba-e setiap buleuen Rajab. Asai ka tamong Rajab, geuklik mandum. Geutanyong lé Allah Taala bak malaikat, "Wahai malaikat, pakon taklik tamoe taba-e?" Geukheun lé malaikat, "Ya Allah, neupeuamphon ya Allah umat Muhammad, bék neuazeueb umat Muhammad ya Allah." Geuklik malaikat. Geujaweueb lé Allah Taala, "Wahai malaikat, seungab keudeh, ka lôn peuamphon desya umat Muhammad." Nyan, keuleubehan tanyoe lam buleuen Rajab, rupanya malaikat geumeudoa keu geutanyoe. Nyan keuh bék tapeugét desya lé, ata desya ka geupeuamphon lé Tuhan. Nyoe saboh keuleubehan lam buleuen Rajab. Peue keuleubehan nyang laén lom, nyang taeu lé keuleubehan laén. Rupanya le that keuleubehan buleuen Rajab. Sidroe ureueng inong hai mi meutuwah ngon aneuk geuh. Ureueng inong gasien nyoe basa geutanyoe. Igobnyan asai ka itamong buleuen Rajab nyoe basa geutanyoe geusok ju teuleukom. Geusok teuleukom ngon ija tuha, na ija krong tuha, igobnyan ngon ija teuleukom tuha, geuduek geuh asai tamong buleuen Rajab tiep-tiep uroe. Geubaca Qul huwallahu ahad 11 goe. Qul huwallahu ahad 11 goe. Tiep-tiep asai ka buleuen Rajab nyan bajée ija teuleukom nyan geusok ngon ija krong nyan. Rupanya bak saboh uroe geukheun bak aneuk geuh nyang agam. Hai nyak, nyoe pat lôn mak. Teukeudi habéh umu lôn aneuk kan? Meunyoe habéh-habéh umu ku ka peugét keu ija gafan lôn ija teuleukom tuha nyoe aneuk. Ija krong tuha nyang seuréng kupakék lam buleuen Rajab nyoe, nyoe keu gafan lôn, ngon nyoe ka balot lôn bék ngon ija laén aneuk. Gét mak. Rupanya lheueh geuwasiet-wasiet nyan ka treb meuninggai teuh. Meuninggai ureueng inong tuha nyan, watée meuninggai ureueng inong tuha nyan, rupanya di aneuk kareuna ka na péng neuku keu ka malée. Malée ija krong tuha keu ija gafan mak. Ija teuleukom tuha keu ija gafan mak kon malée. Beudôh aneuk jak bloe teuk ija gafan barô. Beudôh bloe ija gafan barô peugafan mak. Rupanya seumiyueb. Oh, lheueh seumiyueb mak, rupanya ka teungoh malam, hai mi meutuwah ka lheueh seumiyueb, ka jula malam, ka teungoh malam, meulumpoe teuk. Meulumpoe aneuk beudôh mak geujak woe geujak peugah bak aneuk. Aneuk, troh até aneuk meutuwah. Sikureueng buleuen ka lam kandongan lôn aneuk meutuwah. Kubé plôk kèh gaki keu tapak gaki kah aneuk, kupeurayeuk kah, kudidik kah aneuk, kubi susu ata lam tuboh lôn aneuk meutuwah. Kubi makanan keu kah, kupeurayeuk kah aneuk meutuwah, sampoe ka rayeuk kah aneuk meutuwah. Hana kulakèe bayeue meusiribèe rupiah aneuk. Hana kuharap ata bak kah aneuk meutuwah. Nyang na kulakèe bak kah sipeue hanjeuet kupeubuet kudroe ku aneuk meutuwah. Watèe meuninggai lôn ka peugafan lôn ngon ija teuleukom tuha. Ka peugafan lôn aneuk ngon ija krong nyang seuréng kupakék lam buleuen Rajab. Tapi troh até kah aneuk meutuwah ngon ija nyang barô ka peugafan lôn ka cok pulang. Preuk teukeujot aneuk. Teungoh malam kareuna mak lagèe nyan, susah até aneuk. Ibeudôh aneuk hai mi meutuwah jak cok meunyoe basa tanyoe cok panyöt malam nyan, cok sentèk, cok cangkôi, beudôh jak kueh teuk kuburan mak. Ineuk cok ija gafan lom, rupanya ineuk peugafan ngon ija teuleukom tuha. Rupanya lheueh kueh-kueh kuburan ka soh tinggai keureunda tok. Meususah até aneuk. Beudôh jak bak Nabi jak lapor dudoe, "Ya Rasulullah, meunoe, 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 meunoe keujadian. Rupanya manyèt mak lôn ka gadôh. Lheueh soe cok manyèt mak lôn?" Geujaweueb lé Nabi, "Manyèt mak gata hana geukeubah lé Allah lam kuburan, kareuna gobnyan geupeurayeuk bak peumulia buleuen Rajab." Rupanya keuleubehan ureueng nyang peumulia buleuen Rajab han geukeubah manyèt lam kubu Tuhan. Han geukeubah sidroe. Itanyoe Rajab tan roh peumulia, Syakban tan, Ramadhan kon han geukeubah manyèt, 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 hana dupat lé gob. Itanyoe sijih ka meuninggai ka pat manyèt. Ho, meurôh nyan, lheueh lam konflik roh nyan, meuta dupat, lam kubu-kubu hana mo. Leubeh brat keuramat tanyoe lam kubu-kubu kadang. Ureueng inong nyan gét nyan sagai gadôh lam kubu, kubu geutinggai. Itanyoe meusigoe ngon kubu gadôh. Nyan nyoe keuleubehan buleuen Rajab. Tapi keuleubehan nyang laén di antara buleuen Rajab na peristiwa dahsyat. Peue peristiwa lam buleuen Rajab? Peristiwa Isra dan Mi'raj. Nabi neuék u peue u laôt droeneuh? U langét geuh. Teungoh neupajoh bakso nyang keujeuet u laôt untuk ôt. Nabi neuék u langét. Nyoe meunyoe cerita keu cerita ék u langét, nyoe menyangkut dengan peristiwa keimanan. Jadi Isra dan Mi'raj menyangkut ngon iman. Ureueng nyang han patéh cerita Isra dan Mi'raj kafé. Ureueng han patéh Isra Mi'raj kafé. Pakon kafé, Teungku? Sabab na lam Quran. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan. Kan na lam Quran, meunyoe han tapatéh Isra Mi'raj, ka han patéh ayat nyan. Ban han patéh ayat Quran. Bék han tapatéh ayat Quran, hana meucéh mandum, meuku bék mantong han tapatéh nyan, kafé teuh. Meunyoe meunan peristiwa Isra dan Mi'raj menyangkut ngon keimanan. Nyang keujeuet Allah Taala geumulai kalimat nyan, Subhana, Maha Suci Allah. Jadi peristiwa-peristiwa yang dahsyat, peristiwa yang menakjubkan, peristiwa yang di luar logika manusia, Allah geumulai dengan Subhana. Ya, meunan rupanya. Maka peristiwa Isra dan Mi'raj han itamong lam ulée ureueng. Payah itamong. Maka ureueng watée Isra dan Mi'raj dua macam keujadian. Watée lheueh geuceurita lé Nabi Isra Mi'raj, na ureueng nyang kafé ban deungoe ceurita Isra Mi'raj, dudoe geutamong Islam. Nyang habéh gura na ureueng Islam ban geudeungoe, geupeuduek, geukira ngon akai. Sang hana mungken nyan. Ban hana mungken teududoe geutamong kafé keulai. Nyang keujeuet ceuneuk ceurita jih meunoe ceurita. Subhanalladzi asra. Maha suci Allah yang telah memperjalankan. Nyang kalimat jih memperjalankan, bukan berjalan dengan memperjalankan na saban? Hana. Meunyoe berjalan jak keudroe, memperjalankan iba lé gob. Nyan bisa jadi memperjalan. Contoh. Nyoe contoh nyang paleng toe lôn peugah. Neu berjalan ngon memperjalankan. Nyang keujeuet trok bak ayat Quran, meunyoe muphom teuh meugabuek teutat. Nyang gabuek itanyoe han item muphom Quran. Meusi Sidom, Sidom dari Tualang Cut, gampông lôn, nan tupat Tualang Cut. Lewat Langsa keudeh. Ha, ka toe Kuala Simpang. Meusi Sidom dari Tualang Cut ibeudôh ijak Sidom nyan keunoe u Tambu nyoe. Ijak keudroe. Siuroe ijak ék trok. Siuroe simalam ijak woe ék trok. Han, meunyoe ijak. Tapi meunyoe taba, lôn tuan jak ideh bunoe beungoh kareuna ujeuen, sabe-sabe lôn ba moto santai that-that, that nyoe ka troh Mudi lôn tuan jak. Ka, ci neu kan? Meusi tapeugah lé ka siuroe lôn jak. Watée lôn tuan jak, ibeudôh Sidom na, ibeudôh Sidom idôb lam gantong bajée lôn. Ibeudôh Sidom bunoe beungoh ideh, ilôb lam gantong bajée lôn, malam nyoe ka trok keunoe. Lôn beudôh malam nyoe lôn woe, eunteuk siat singoh beungoh ka trok keudeh bék na halangan. Meunan troh keudeh ibeudôh Sidom nyang na lam gantong lôn, iteubiet teungku siap lôn lhat bajée bak labang, ibeudôh Sidom iék bak bintéh. Meuceurita sabe-sabe Sidom. Ipeugah lé Sidom nyang na lam gantong bajée lôn, "Cukôp hék kuwoe u Tambu. Tajôh u Tambu, geutak hék kunyoe leumoh that-that." Itanyong lé Sidom nyang na i rumoh, "Pat Tambu nyan?" "Toe Samalanga." Itanyong lé Sidom nyang na i rumoh, "Pajan kajak?" "Baroe beungoh." Nyoe beungoh nyoe ka trok lom. Nyang kira-kira Sidom nyang na i rumoh ék patéh. Ha, iseuôt lé Sidom nyang na i rumoh, "Bék kapeungeut-peungeut kamoe, kutrom ka lét ku. Kugeutam bak utak keu," kheun Sidom laén. "Kapeungeut kamoe, masak kah baroe beungoh inoe, beungoh nyoe ka na keunoe." Nyan meunyoe ceurita jak keudroe. Tapi ka iseuôt lé Sidom nyang na lam gantong bajée lôn, "Hai, lôn kon kujak keudroe ku." Geubai Teungku Wahid. Ngon peue geuba? Ngon moto. Ha, malam lheueh acara geuwoe ju. Ya, iseuôt lé sidom nyang na rumoh. Oh, geuba lé gobnyan roh. Ya, ni rupanya beda jak keudroe meunyoe ngon geuiba lé gob. Nyang keujeuet ayat nyan meunan, "Subhanalladzi asra." Maha suci Allah yang telah memperjalankan hamba-Nya lailan pada satu malam, minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa, dari Masjidil Haram ke Masjidil Haram Mekah, Masjidil Aqsa Palestina, bak teungoh prang-prang lé Israel keunan. Nyan simalam Nabi geujak. Simalam jak woe ju. Malam beurangkat beungoh ka na Nabi lom bak thot. Geuceurita teuk Nabi. Di ureuëng laén nyang ka jak-jak, watée nyan golom na geurita apui. Watée nyan golom na kapai. Watée nyan golom na moto, golom na honda. Ureuëng geujak ngon unta. Ureuëng jak ngon unta biasa 3 buleuen teugeujak. Dari Masjidil Haram iho u Palestina. Jameun Nabi dari Meukah u Madinah geujak nyan sampai padum blaih uroe. Na nyang peugah 12 uroe peurjalanan Nabi Meukah Madinah. Uroe nyoe nan tudum 8 jeuem. 8 jeuem taék moto dari Meukah u Madinah. Moto lawét nyoe ka saban lagée dari Banda Aceh tabeudôh tajak u gampông lôn 8 jeuem trok. Nyan neukalon. Teuma meunyoe jameun hai patéh lé ureuëng. Seubab watée nyan golom na kapai. Masa Nabi simalam geujak. Nyan lagée hai patéh lé ureuëng teuh taceurita meunoe. Hai, watée jameun uroe jih nek geutanyoe geuceurita bak tanyoe. Aneuëk eu, akan troh saboh watée singoh. Ié lam beusoe, apui lam taloe. Na kah haba jameun? Apui lam taloe, ié lam beusoe. Uroe jih jameun ipatéh lé akai dia. Ha, tingat teubuka ié lam beusoe kibai tamong, seubab uroe jih golom taeu beusoe ruhueng. Teubayang ureuëng lam beusoe ren kibai tamong ié. Alèh nyan apui lam taloe. Kiban cara itamong apui lam taloe? Meututong teuh. Ngon ka putong taloe, rupanya uroe nyoe ci neukalon. Tabuka ban tajak bak meuseujid, blah, tabuka kran, brum, iteubiet ié. Ié lam beusoe, apui lam, hana patéh ci neuék neumat taloe listrik nyan. Ék ju siat. Neu nyoe keuriteng ôk neu. Rupanya apui lam, han teubayang di jameun uroe nyoe lagée nyoe keujadian. Nyang keujeuet meunyoe uroe nyoe kan beda that ngon jameun. Uroe jih ureuëng di Tambu nyoe geujak u Langsa, nyang u Langsa geujak 3 minggu baroe trok. Pakon geuék geurita apui. Geurita apui jameun cit tanyong neuwoe neutanyong bak nek neu, bak nek geutanyoe nyang ka meuninggai neutanyong. Hai nek-nek lawét nyoe pane geujak tu'oh nyan. Jameun uroe jih geurita apui jameun peudeh kayée dalam, geucok kayée geupeudeh apui. Nyang keujeuet ureuëng awai teuh geutreun geurita apui, abéh tutong trok bak iluwa kolor geututong. Ipo apui. Geurita apui jameun ijak beda ngon geurita apui lawét nyoe. Jinoe ngon listrik ceupat that geurita apui. Di Malaysia hai mi eu nan teupat geurita apui lam tanoh. Lam tanoh geurita apui. Ilôn tuan peureunah iba u Malaysia sigoe troh keudeh peuék treun siap lam tanoh ék geurita apui. Urui beurangkat geurita apui crui dalam na ya teuh mui jak geurita apui. Sampai itanyong lé sidroe ureuëng bak lôn nan teupat nyang nungku hana lam tanoh ngku. Rupanya geurita apui lam tanoh. Nyang keujeuet awak Malaysia hana that jimangko yai keunong geurita apui. Igop lam terowongan ka iplueng geurita apui macam dunia neu keucanggihan. Jameun tanyoe geurita apui tanyoe. Inoe dari Tambu idah beurangkat, bai beurangkat su geurita apui cit won tanyong bak ureuëng tuha awai nyoe talôn peugah. Bai beurangkat geurita apui jameun su meunoe, ecoh. Ecoh, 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 ecoh. Bai peugah ecoh ijak lam tha. Keunyoe bu kan? Empat na ureuëng tuha mantong, ureuëng tuha awai. Geurita apui jameun nyan trok jeunieb ipiôh lé nan siat. Ipreh ureuëng ilheueh ideh geutreun. Dan geutreun ureuëng dilheueh ngon teupak nyan sab. Ina ka tikhan uroe geurita apui. Abéh geutreun ureuëng ideh janggot teungko, ideh geuteumeung lheueh janggot-janggot teungko geutreun keunan. Alèh nyan beurangkat lom geurita apui, ecoh, ecoh, ecoh. Alèh nyan ka troh keudeh pat, keudeh u Blang Bladeh, ka idong lom inan bireuen. Nyan geurita apui jameun. Nyan preh lom ureuëng lé pané-pané geutrön lam uteuen lom. Hai barô beurangkat, eco, eco. Trok 3 uroe barô trok lam that. Ci neueu teuk uroe nyoe. Untông hana lô, hana geurita apui lawét nyoe, barô na ren tagai Aceh. Nyan ren-ren pih na nyang ka gadôh. Iteumeung cue ren-ren lé awak nyan. Ilok teumawé di keurukuh ka that treb ka na geurita apui. Ureuëng jih hana ijak-jak, ibeudôh ureuëng pungo, ieu lé ureuëng pungo. Pikeran ureuëng pungo, ureuëng pungo pikeran geuh. Teuingat geuh pakon hana ijak-jak, geucok batée pam meugeulawak, rupanya na nyang ka beukah geurita apui na. Hana ijak-jak, nyoe barô na ijak, krueng mané. Nyan, rupanya hadirin yang berbahagia, watée geuceurita lé Nabi dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, ureuëng laén ngon unta ijak. Teuingat ureuëng watée nyan geuceurita Nabi, hana mungken ya, ka kon ya, Muhammad ka seumeungeut. Hana mungken dalam satu malam dari Masjidil Haram menuju ke Masjidil Aqsa. Nyang keujeuet ureuëng bak watée nyan na nyang ureuëng Islam. Teuingat geuh nyoe ka seumeungeut Muhammad ka kon. Muhammad nyan Al-Amin, ureuëng paleng jujur. Tapi uroe nyoe ka seumeungeut Muhammad, teuingat geuh ikei han kutamong lé Islam, geubalek geutamong kafé lé. Na ureuëng watée geudeungoe Nabi ceurita Isra dan Mi'raj, geuplueng geujak peugah bak Abu Bakar. "Abu Bakar! Abu Bakar!" Geuseuôt lé Abu Bakar, "Peue ta?" "Muhammad!" "Ada apa dengan Muhammad?" "Muhammad ka ipeungeut kamoe." "Peue ta ipeungeut?" "Ipeugah lé Muhammad jih beuklam geuba dari Masjidil Haram menuju ke Masjidil Aqsa, na malaikat trok ngon burak ini itu." Teungoh geuceurita bak Abu Bakar, geuseuôt lé Abu Bakar, "Beutôi," kheun Abu Bakar. Geuseuôt lé ureuëng nyan, "Bèk ilée ka kheun beutôi gohlom habéh ceurita." "Hai Muhammad," ipeugah, "Beutôi," geuseuôt lé Abu Bakar. "Ka deungoe ilée bah habéh." "Beutôi," geuseuôt lé Abu Bakar. Abu Bakar meunyoe ceurita Nabi mandum beutôi. Maka Abu Bakar geuboh nan Abu Bakar Siddiq, peue ta Siddiq. Membenarkan. Keujak Abu Bakar asai ata Nabi beutôi meudua ikei dak hana kudeungoe jeuet meunyoe basa geutanyoe. Teuingat Abu Bakar adak hana kudeungoe ilong meunyoe Nabi Muhammad teutap beutôi. Nyang keujeuet Abu Bakar Siddiq. Geukheun lé Abu Bakar, "Hai, meunyoe nyan ceurita droeneuh han neupatéh, neubeudôh neujak tanyong bak Saidina Ali." Geubeudôh ureuëng nyan geuplueng bak Saidina Ali. "Ali, Ali, ada apa?" "Muhammad ka ipeungeut kamoe." "Peue ta ipeungeut?" "Ipeugah jih beuklam geuba lé Allah dari Masjidil Haram menuju ke Masjidil Aqsa sampai ceurita trok ék u langét keusa sampai u langét keutujoh sampai meureumpok ngon Allah Taala, jak meureumpok geujok seumayang." Habéh geuceurita nyan geutanyong lé Saidina Ali, "Man peue jeuet neutanyong bak lôn, ka lheueh deungoe bak Muhammad?" "Ka, nyang keu Muhammad ka ipeungeut kamoe." "Na neutanyong bak Abu Bakar." "Abu Bakar, Ali, galak habéh taceurita ka beutôi." "Beutôi, beutôi, ikei hai mubuet pih ngon Abu Bakar." "Man peue buet neukeunoe?" "Angkai peugah lé Abu Bakar, yue tanyong bak droeneuh." Geuseuôt Saidina Ali, "Hai, hai, neupreh lé siat beuh." Geutamong u dalam, meunyoe basa geutanyoe geucok peudeueng lé Saidina Ali. Geuteubiet u luwa, geutarek peudeueng, cnih bak takue geutak. Putôh takue, geukeuih takue-takue keu ulée keudeh. Geutanyong lé ureuëng laén, "Saidina Ali kok begitu? Orang ini datang kemari kan mencari keputusan, kenapa diputusin?" Ureuëng nyoe geujak keunoe geujak mita keuputusan, keupeue ka taputusin, keupeue ka koh takue? Geuseuôt lé Saidina Ali, "Hai, Muhammad ceurita hai patéh, bak lôn jak deungoe lom ceurita. Meunyoe dub Nabi hai deungoe, bak kée tujoh goe hai deungoe." Nyang keu nyan keuputusan, geupike lé ureuëng laén, nyoe cit. Ha, kan? Adak basa geutanyoe meunoe na surah Abu Mudi, mantong woe gampông meudawa, nyang meudawa imum duson. Ki manusia nyang kian surah nyan lagée nyan. Padahai Abu Mudi hai patéh, Abu Kuta Krueng hai patéh. Kan lé uroe nyoe kan? Haba ulama hai patéh, meudawa bak TikTok. Nyang bak TikTok nyan nyang peuteupat kon abu, kon abu-abu pih na abu laén lah, abu TikTok nyan jiteupeugah na, takot viral lom. Na nyang abu beuladeh laôt. Na abu bak teungoh laôt. Abu-abu binéh krueng na ka abu kuta krueng mantong. Ha. Nyan edit perasaan awak TikTok. Nyan edit bacut. Ai kheun keu kée lom, meuabée lom. Bukai lé. Nyan neukalon, hai dum ulama hai patéh. Ya, uroe nyoe. Meunyoe meunan Saidina Ali lagée nyan. Teuingat Saidina Ali, meudub Nabi han ka patéh, nyang keu nyan keuputusan. Geukoh ju takue lé Saidina, hai mi eu nyang aneh kon. Nyan eu ureuëng han patéh ceurita aneh-aneh. Na sidroe ureuëng lam kitab Manaqib. Geuceurita lam kitab Manaqib. Sidroe kafé watée nyan. Di kafé nyan geuduek geudeungoe ceurita Nabi. Watée Nabi geuceurita nyoe lôn, lôn jak lam peurjalanan nyoe, meureumpok nyoe, meureumpok nyoe, meureumpok, macam-macam meureumpok Nabi. Nabi na neukalon ureuëng koh padé, geupeuleumah cuntoh Tuhan, geukoh padé rak keue, timoh rak likot. Geubalek keue, geukoh rak likot, ka timoh lom rak keue. Geutanyong bak malaikat Jibril, "Ya Jibril, peue ta nyan Jibril?" Geujaweueb lé Nabi, lé Jibril, "Muhammad, nyan keuh cuntoh umat gata. Man jaa bil hasanah falahu asyru amsaliha." Ureuëng nyang datang deungon satu keubaikan, 10 balasan. Nyan keuh cuntoh ureuëng meuseudeukah, saboh geubi 10 geubalah. Nyang keujeuet buleuen Rajab lagée nyan. Saboh tabi 10 geubalah. Meunyoe lam buleuen Syakban, saboh tabi 70 geubalah. Ramadhan, saboh tabi adh'afam mudha'afah. Nyan geulipat-lipat ganda, ya Tuhan. Nyan keuh cuntoh umat gata nyang meuseudeukah, Muhammad. Neubeudôh Nabi neujak lom. Nabi neukalon na ureuëng beuet kayée, beureukah kayée. Nyang abéh gura mubalek ureuëng nyan han saban ngon ureuëng nyang biasa takalon lé geutanyoe. Nyang biasa takalon ureuëng beuet beureukah kayée, teuh han ék geubeuet geuweuek. Bu, biasa orang ngangkat kayu, Bu, kalau sudah banyak nggak sanggup kan diwak. Diweuek keuban takheun mata Indonesia. Dikurangi. Tapi ternyata nyoe aneh. Di ureuëng nyan maken han ék geubeuet geutamah lé lom, geubeuet lé geumupula-pula pinggui. Watée han ék geutamah lé lom. Nabi neutanyong bak Jibril, "Ya Jibril, ada apa ngon ureuëng nyan? Ureuëng nyan biasa ta ureuëng teuh geubeuet kayée, han ék geubeuet geuweuek, i gobnyan geutamah. Ada apa itu Jibril?" Geujaweueb lé Jibril, "Muhammad, itu contoh umatmu yang menumpuk-numpuk jabatan." Aneuk kan ka troh uroe nyoe. Ci neueu ureuëng uroe nyoe jak sikula habéh-habésan, sampai meuhabéh-habéh dudoe beumeurumpok S1. Padahai bak geujak manyak kan kana S1 SD. Nyan dudoe ka meurumpok SMP, teuh dudoe ka SM, ka lhée boh S, tapi han sép ngon S nyan, jak mita S3 laén lom. Teuh kana S3 laén lom, beuna lom, teuh kana doktor, keu beuna SAG, beuna, hana ka dupu-dupu. Meutamah-tamah jabatan, ata nyang kana han seuleusai. Nyan rupanya hadirin yang berbahagia, nyan keuh contoh umat gata Muhammad. Radi jabatan nyang kana hana seuleusai laén peureulée pangkée. Itu contoh. Meunan cit Nabi neukalon na macam-macam neukalon. Jadi, rupanya Nabi teungoh geuceurita, ya. Na sidroe kafé, iduek ideungoe ceurita Nabi. Teuingat kafé nyan, nyan hana mungken. Nyan ceurita Muhammad hana mungken that. Masak simalam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, sampai ék u langét, sampai gisa keulayi beungoh kana jih keunoe bak Masjidil Haram. Hana mungken simalam keujadian. Ilôn han kupatéh nyan ceurita Muhammad. Teuingat lam até geuh, teungoh geuduek nyan. Geubeudôh ureuëng nyan meugeujak woe teuk. Tapi watée geuwoe hana geupakat gob. I gobnyan droe geuh hana yakin, tapi hana geupakat gob. Nan tu'oh mi? Hana? Kan beda ngon geutanyoe kan? Itanyoe nyan meusti neudeungoe dakwah malam nyoe, meusti droeneuh han ék deungoe, sira neujak woe neupakat gob. Neucukéh ngon ata woe. Hana paih sagai sang malam nyoe. Ya, neueu akai tanyoe. Adak meudeh tanyoe han ék tadeungoe, tanyoe tawoe, tanyoe pakat gob-gob. Rupanya di kafé nyan, jih han ék deungoe, hana pakat gob. Ibeudôh kafé nyan meuyak woe teuk. Teungoh yak woe nyan hai mi geupeugah lé Allah, nyan watée geupeuiman sidroe-droe ureuëng. Watée geupeuiman lé Allah Taala. Rupanya teungoh iwoe kafé nyan meutingat iteuk lé kafé nyan. Hawa that-that keuneuk pajoh sie cicém. Hawa keu sie cicém, hawa that-that laju ro ie babah, watée jiingat keu sie cicém, ro ie babah. Ibeudôh iwoe laju kafé nyan, "Uma, nukôb brat hawa ku keu sie cicém." Rupanya troh sikha rauh na ureuëng meukat cicém. Ibeudôh ibloe ju cicém saboh. Ibloe cicém lam raya ju saboh, ipuwoe ju, adak basa geutanyoe hawa keu manok gampông lah. Icok cicém nyan ipuwoe laju sab troh keudeh u rumoh. Ipeugah bak peurumoh, "Hai, kapéh asam beuh, ka tagun sicicém. Empat cicém ka kubloe, cukôp hawa ku keu sicicém. Bagah-bagah ka beudôh kajak péh asam laju." Beudôh peurumoh meunyoe basa tanyoe cok campli, cok bawang, beudôh jak péh asam. Barô teungoh puliek-puliek campli, beudôh rupanya kaphé nyan icok sikin, icok cicém, brah iplah cicém. Jiplah cicém, buam iseumpom, pané sisie bak takue droeneuh kaphé. Isie laju meunan, pruk itiek keunan geurubak-geurubuk, icicém nyang ka meulawan-lawan. Meuseuuem teuk kaphé nyan. Seuuem kaphé nyan bak seuuem that-that hai mi meutuwah, ibeudôh iplueng bak mon jak manoe. Watée trok bak mon isuet bajée. Isuet siluweue. Teulhon ni, meusineuk beuneung hana bak tuboh. Rupanya bak icrông ié lam mon meusireuek blom rhot lam mon. Watée rhot lam mon geupeugét lé Allah Taala, nyan, hayeue geupeugah lam kitab, blom rhot lam mon, rupanya tumbôs bak lapéh bumoe keudua. Bak lapéh bumoe keudua na ureuëng rupanya. Nyan, geupeugah Tuhan. Nabi Muhammad geu-Isra Mi'raj geuék u langét. Padum lapéh langét? Tujoh, ban tujoh lapéh langét na malaikat, na ureuëng. Nabi watée trok bak langét keuphon geukalon ureuëng raya, cukôp raya ureuëng nyan. Geutanyong bak malaikat Jibril, "Jibril, soe nyang raya that nyan Jibril?" Geujaweueb lé Jibril, "Nyan adalah," meunyoe bahasa geutanyoe, "indatu manusia." Siapa dia Jibril? Nabi Adam. Nyang keujeuet Nabi meurumpok Nabi Adam. Alheuh nyan meurumpok Nabi Isa, meurumpok Nabi Musa. Bak langét keupeuet meurumpok Nabi Idris. Meunyoe meunan sampai ban tujoh lapéh langét na manusia. Meunyoe meunan bumoe juga na manusia. Ya, itu nyoe hantom daeu. Nyang keujeuet nyoe kan hikmah Allah geupeugah tujoh-tujoh. Ci neukalon, nyoe aneh bak tujoh-tujoh. Langét tujoh lapéh. Bumoe tujoh lapéh. Uroe tujoh uroe. Nyan nyang tujoh-tujoh. Quran 30 juz. Meuwoe keu Fatihah. Fatihah tujoh boh ayat, tujoh neukalon. Uroe keutujoh geupeugah Jumat, tujoh uroe. Nyoe nyang tujoh-tujoh. Dalam Quran na cerita aulia tujoh. Tujoh droe aneuk miet muda nyang lôb lam guha keunan. Tujoh cit, aulia tu tujoh. Na ayat tu, ayat tujoh. Nyoe keujeuet nyang tujoh-tujoh le keuleubehan. Lam seumbahyang beugét tajaga anggota tu tujoh. Toh anggota tujoh? Dua jaroe, dua teuôt, kapeuet, dua ujong gaki. Nyang keujeuet tasujut ujong gaki beukeunong bak tika, bék meujungkat ujong gaki u langét. Dua jaroe, dua teuôt, dua gaki. Nyan puta kalon. Oh, bantuan. Ipeugah Prabowo baroesa nyan ipeugah na makan siang bersama gratis, nyoe peue ata cok uroe bunoe ipajoh beuh. Bagi ju, bagi ju. Cok pingan-pingan jok pulang, bék cok pingan-pingan gob. Ka? Bék lé mi uteung iji awak nyan. Makan gratis. Rupanya hai mi ci neukalon lôn peugah nyang tujoh-tujoh. Meunyoe meunan dua jaroe, dua teuôt, dua gaki, ujong gaki ka nam, tamah dhoe saboh, beukeunong bak tika. Nyan geuboh nan anggota tujoh. Meunyoe hana paih tajaga anggota tujoh, ipreh lé nuraka, nuraka tu, nyoe tujoh mandum, nuraka pih tujoh. Alheuh nyan that nyoe cerita na aulia, aulia tu tujoh. Di Aceh na guha, guha tu tujoh ilaweueng. Alheuh nyan daerah kamoe di Langsa na Pusong Langsa, iboh nan Teulaga Tujoh. Tujoh cit. Sang i Sabang na Sumur Tujoh lom. Tujoh, nyang bagian tujoh-tujoh. Adak pemain bola nyang ithèe donya kon Cristiano Ronaldo, kalau mui tujoh ngku. Tujoh. Nyang keujeuet ureueng Aceh trok bak aneuk reunyeun rumoh Aceh jameun tujoh neuk. Até geupeusa dua ureueng ngon breueh padé, sa, dua, lhèe, peuet, limong, nam, tujoh. Adat tajak seumumbo jameun jak meurajah geuba neuba meutujoh uroe. Tujoh. Rupanya nyang tujoh-tujoh ya ureuëng, adak pancuri kan pancuri tujoh neu. Adak burông, burông tujoh, tujoh mandum. Laén tamah ju keudroe ni lôn hai tamah lé nyang geutanjai ka. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, bumoe tujoh lapéh. Ureuëng bunoe, bèk lé na teuingat keu ceurita tanyoe. Ureuëng manoe bak mon tanyoe blum rhot keudeh bak lapéh bumoe keudua. Rupanya na ureuëng bak lapéh bumoe keudua. Geuseuôt lé ureuëng tambu, meulasah tambu. Hai Teungku, pane ureuëng bak lapéh bumoe keudua? Ilôn imu-u baroesa lhèe lapéh hana sapeue na lagoe. Nyan lapéh langai hai bangai hai. Lapéh bumoe nyoe cukôp teubai. Ubé nyang ka ikueh lé manusia gohlom troh abéh meuseulapéh bi. Meusi na iboh mon 10.000 mètè, gohlom troh meuseula, nyan ban teubai bumoe geupeugah Tuhan. Rupanya ureuëng bunoe geupeugah lam kitab, blum rhot lam mon bak lapéh bumoe keudua, geubalek lé Allah. Ureuëng nyan geutuka lé Allah, ureuëng nyan ureuëng agam, geupeugah keu ureuëng meujeuet keu inong. Gobnyan lé liweue ngon bajèe tan lé. Meujeuet keu ureuëng inong teulhon. That ramé ureuëng nonton. Ureuëng inong teulhon toh nonton. Ci neubeudôh ureuëng inong malam nyoe ka lakèe meu'ah. Ci neubeudôh lam kawan bèk ramé that, sidroe mantong ci neubeulhon, neueu nyoe keunan mandum mata. Nyan hék daripada toh hana soe deungoe lé keunoe. Rupanya ureuëng inong nyan ka teulhon geuh, ureuëng agam jeuet keu inong. Rupanya ureuëng nonton kok ramé geupeugah bak ureuëng hai, "Lôn nyoe inong, lôn nyoe agam," teuma su-su geuh ka inong. Seubab gobnyan ka jeuet keu ureuëng, geupeugah, "Lôn nyoe agam, rot lam mon, jeuet keu inong." Meusidroe hana soe patéh. Geupeugah bak gob, "Nyoe, lôn nyoe agam, rot lam mon jeuet keu inong, suwer. Beucong." Meusidroe hana soe patéh. Hék geupeuyakin gob, meusidroe hana soe, na neutukon? Na neutukon hai patéh lé gob? Rupanya nyoe keuh nyang geuboh nan huköm karma. Meunyoe bahasa kitab nyan sunnatullah lagèe nyan. Kheun geutanyoe huköm karma. Peue teungku huköm karma? Pakon gobnyan hai patéh lé gob nan tukon? Gobnyan han geupatéh haba na nyan. Gara-gara han geupatéh haba Nabi, haba gobnyan hai patéh gob. Geupeugah bak gob, "Lôn agam, rot lam mon, lheueh kusi macam duh, rot lam mon jeuet keu inong." Ubena ureuëng geupeugah jaroe meunoe bak dhoe. Ya, pungo, pungo. Geumeucong-meucong hai patéh lé gob. Ya, nyang keujeuet meunan geupeugah teuk lam kheun bahasa ureuëng nyoe. Hai, intudan tudin. Intuhan tuhen. Intukram tukrem. Peue nyan? Intudan tudin. Dainon utang, intudan tudin. Meunyoe ka putang gob, iputang geutanyoe. Intuhan tuhen. Hana hina, meunyoe ka peuhina gob, jipeuhina tanyoe. Intukram tukrem, meunyoe ka peumulia gob, ipeumulia geuta. Meunyoe meunan udeb tanyoe lagèe nyan. Taseunyum ateueh gob, iseunyum ateueh nyan. Tameureumpok gob, he, kiban. Ya. Uroe nyoe taseunyum ateueh gob, singoh gob iseunyum ateueh ta. Tabi saleuem ateueh gob, "Assalamualaikum." Singoh awai jih, "Assalamualaikum." Ya, ni. Rupanya meunyoe tapeumulia gob, ipeumulia geutanyoe. Meusi tacôm jaroe gob, icôm jaroe geuta. Tanyoe na peureulèe watèe tuha tanyoe beucôm jaroe geutanyoe? Peureulèe. Watèe muda tanyoe côm jaroe ureuëng tuha. Sai meureumpok ureuëng tuha, "Assalamualaikum, Abu." "Waalaikumsalam." Teugom bak jaroe côm. Toe-toe sai meureumpok ureuëng tuha, teugom bak jaroe côm. Nyan teuh tuha geutanyoe na peue tatarek jaroe. Asai meureumpok cum, iteugom di jaroe, icôm di, tatarek keudeh u likot. Rupanya i likot lhèe droe ka ipreh. Tapeumulia gob, ipeumulia geuta. Na teuingat nyoe di keudè, di meunasah Tambu nyoe jameun, jameun ureueng jih na teuingat. Awai ureueng jih ureueng Tambu nyoe, nyoe lakèe meu'ah keu contoh. Ureueng Tambu nyoe jameun kan ban geudeungoe sab na ureueng madeueng idéh. I simpang Mamplam. Ureueng madeueng. Beudôh ureueng keudè Tambu nyoe, ureueng meunasah Tambu nyoe, soh gampông geujak keudéh bak ureueng madeueng. Iho u simpang Mamplam. Geukheun lom. Geukheun bak ureueng laén. Nyang ureueng Beularot ngon rumoh, geukheun bak ureueng inong Beularot deh. Ni! Ni, eh! Puta kak yam. Na kajak bak si Kathom madeueng. Si Kathom ta. Kathom simpang Mamplam. Inong Ileman. Geuseuôt lé kak ni Beularot deh, teuma ka madeueng lom. Ikah na kok meuplia-plia babah ku. Nyoe hai. Pajan tajak? Ohong, kupakat Kak Mah lé. I kak ni nyan geupakat Kak Mah. I Kak Mah geupakat Kak Nabon. I Kak Nabon geupakat Kak Ti. Soh gampông ureueng i Tambu geujak simpang Mamplam bak ureueng madeueng. Na nyang ba sabon lam kawan. Na nyang ba péng, na nyang ba pisang, na nyang ba ruti unibih. Ka nyan mi kan jameun kan? Nyan teuh madeueng ureueng simpang Mamplam. Teuh madeueng ureueng Tambu i simpang Mamplam i meulasah beurapa pengumuman. Oh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Singoh peureutée ureueng inong geujak bak ureueng madeueng Kak Nabon i Tambu. Soh jak keunoe, ya, pakon ka tajak bak gob. Watée meuninggai gob, beudôh ureueng inoe jak keudéh, kan mantong sifeuet nyan di Aceh. Watée meuninggai geutanyoe ijak gob keunoe. Watée ureueng meukawen, bak meukawen gob tajak keudéh, watée meukawen tanyoe ijak keunoe nyan. Nyang keujeuet geukheun lé ureueng tuha jameun, meunyoe tageulawa gob ngon timphan, igeulawa geutanyoe ngon tumpho. Hi tanyoe ngon aneuk batée tageulawa gob, ngon aneuk bom tageulawa tanyoe. Iji meunan. I tanyoe Beularot noe tapula teubée. Rupanya meulinteung ngon irigasi. Lueng irigasi, Beularot deh pula boh manggéh. Kiban cara talakée boh manggéh bak gob? Bék gadoh meunoe peugah, "Eh, manggéh saboh. Eh, manggéh saboh." Bék meunan, bék lagée kamoe agam taduek bak keudée na. Tokok bak. Tokok bak. Sai meureumpok gob, tokok bak. Itu oleh kok, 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 kuseukok kayak euma ke. Mulai jameun, kok, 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 kok. Lagée kok, kok beun ka udeb. Bék meunan. Uroe nyoe tokok bak, singoh siap. Tiap plôk, pam, tiap plôk. Soe nyang piep, piep, geureh. Kiban teupeugah teuma ka biasa teupiep lagoe. Kau meunan, eh? Ya, singoh baru tacok plôk gob. Teurukok lé sibak. Ya, meunan. Bék gadoh tokok bak, tokok bak. Puam, itumbok kok, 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 kok. Itanyoe gob ipula boh manggéh, tanyoe tapula teubée. Kiban cara lakée boh manggéh? Koh teubée. Koh-koh teubée, geulawa, geulawa keudéh teubak manggéh, ban taeu na po ya teubak manggéh, bum, tageulawa. Teukeujot ureueng teungoh geupak boh manggéh, puta aneuk su. Puam, tageulawa sigoe teuk. Oh, no, sisi dupa bak teubée. Geurubum lam manggéh geupak. Puta, puam sigoe teuk. Pap nèk geuh ngon bak teubée geulawa. Oh, ureueng rupanya lam bak teubée. Ha, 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 takhém. Imai gak nyan cok bak manggéh, kan pane na geujak treun ngon boh manggéh ju geulawa teuh. Geucok boh manggéh, pum, lé gak nyan teuh bak manggéh. Puam, rhot Beularot noe. Itanyoe ban taeu, oh, saboh tok peureulée lom, takheun bak nyan. Hana keunong. Puam, geulawa lom. Beu teuk. Ada nyang puam geulawa sigoe teuk. Hana keunong. Maka karab siblah bah manggéh keunoe jak boh. Ban taeu ka meutamong ni na takheun kaseb. Teubée jak Beularot deh, boh manggéh jak Beularot. Artinya udeb tanyoe meunan. Saban lagée geutanyoe meu-HP. Pakon jitelepon geutanyoe? Karena ka telepon gob. Aci neubloe HP saboh beumeuhai. HP lawét nyoe kana Ultra, peue tai kheun S Ultra. 25 juta lheueh neubloe HP, neupasoe pulsa paket di dalam 5 juta, neupasoe kartu dalam, alèh nyan bèk neupasoe-pasoe leumbôi gob, bèk telepon-telepon gob. Telepon deh. Jeuet ba ju HP sampai maté HP, maté droe-droe na, na soe telepon. Tapi ban tabloe HP siap, taboh pulsa dalam 5000. Talakée leumbôi gob, tates telepon gob, kring, tatelepon. "Assalamualaikum." Beutôi lé ureuëng dideh, "Waalaikumsalam." "Soe nyoe?" "Lôn." "Soe lôn?" "Lôn Banglah." "Banglah teuh?" "Banglah Tambu nyang e, e, u." Nyoe leumbôi kah takulakée bak si pulan beuh. Ya, oh, ma paih that Banglah eu. Ya, geutak trek aku seutôt-seutôt leumbôi nyoe. Pun teuka seutôt nyang keu nyoe barô kubloe HP. Ka keubah leumbôi. Ya, na meudua uroe kan, siap itelepon nyoe. "Assalamualaikum, Banglah." "Waalaikumsalam." "Hai, teuma e u uroe nyoe tibak." Ya, meunyoe teuma neujak aju untuk seupôt, boh seubab untuk malam khauri nyoe, meunyoe na, meunyoe teuma jak beungoh nyoe, jeuet cit ka na soe telepon. Pakon ka teutelepon gob. Aneuk geutanyoe pakon itelepon lé aneuk agam. Keunan aneuk inong itelepon lé aneuk agam poh 3 malam. Nan duka. Jih itelepon aneuk agam poh 4. Meunyoe hana tatelepon gob, peue pasai telepon geuta? Meunyoe meunan udeb tanyoe lagée nyan, taseunyum ateueh gob, iseunyum ateueh tanyoe, tapeugét-gét keu gob, ipeugét-gét keu geuta, tameudoa keu gob beugét, imeudoa beugét keu geuta. Ya, meunan. Hidup itu simple. Ya, bahasa jih. Meunyoe brok até teuh keu gob, berarti gob brok até keu geuta. Ya, maka ureuëng bunoe hai mi meutuwah, pakon haba gobnyan hai patéh, gobnyan han geupatéh haba Nabi. Rupanya ka keuh meutinggai teuh gobnyan hinan, ka jeuet keu inong. Sampai geumeukawen. Watée ka lheueh geumeukawen, na aneuk geudua boh. Ka lahé aneuk-aneuk ka dua boh, bak saboh uroe, bék lé na meuho ceurita nyoe. Ureuëng rot lam mon bunoe hai. Ka rot ikhan malam, hana meuho ceurita, jak tawoe.